Уӕ бонтӕ хорз, мӕ каналмӕ кӕсджытӕ. Абон радон видеолекци исӕм ӕмӕ йӕ темӕ уыдзӕни Царциаты паддзахады арӕзтадӕн йӕ бындур куыд бавӕрдтой, уый. Куыд ӕй зонӕм, ивгъуыд ралӕвӕрдтӕй, афтӕ чи уыдысты Царциатӕ, уыимӕ ӕз базонгӕ кодтон. Цы цивилизаци скодтой Ефраты былтыл, базонгӕ уӕ кодтон ӕвзаг куыд сывзӕрын кодтой ӕмӕ ӕндӕр бирӕ ахӕм цымыдисаг хабӕрттимӕ. Фӕлӕ абон та ӕркӕсдзыстӕм, куыд сывзӕрди паддзахад ӕмӕ Царциатӕ уым цы роль хъазыдысты, уыимӕ. Хъуыддаг цӕй мидӕг и? Ӕр куы райсӕм уӕды рӕстӕг, уый та уыди неолиты райдайӕны. Ауӕд адӕм цардысты цуан ӕмӕ ӕмбырд кӕнынӕй. Уымӕ сӕ экономикӕ баст уыди ӕмбырд кӕнын алыхуызон дыргътӕ, халсартӕ ӕмӕ цуан. Лӕгтӕ цуан кодтой, сылгоймӕгтӕ та фылдӕр ӕмбырд кодтой алыхуызон ӕрмӕг. Фӕлӕ цӕмӕй цуан кӕнай, уый тыххӕй та хъуыди хӕцӕнгарз. Ӕмӕ ӕвӕд уӕды заманы пайда кодтой, куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй дурӕй, алыхуызон дуртӕй. Ӕмӕ дзы сӕйрагдӕр та уыди обсидиан. Уый тыххӕй ма обсидиан уый хорз ӕрмӕг уыди, йемӕ ӕнцон архайӕн уыди, стӕй цыргъ уыди ӕмӕ уый бирӕ ахъаз кодта цуаны цӕуыны. Стӕй дзы ӕнӕуи дӕр цардыуаджы алыгъуызон инструментари кодтой ӕмӕ иу ныхасӕй обсидиан уӕды заманты хъазыди ивыны эквивалент. Ома обсидиан дӕм куы уыдаид, уӕд уыцы ӕрмӕг, уыцы хомаг, афтӕ йӕ зӕгъӕм, уыцы хомаг баивӕн уыди, ӕриу адӕймаджы цы хъуыди, уыцы домӕнтӕм гӕсгӕ. Ӕмӕ уӕд уыцы хъуыддаг сывзӕрын кодта хицӕн къорд адӕмӕн, хицӕн къорд, кӕцы уыцы обсидианы куыст кодтой. Ома фыццаг ӕр куыст чи у, уый фыццаг дих фӕци. Ома фыццаг дих нӕ фӕци, фӕлӕ ноджы ма йыл бафтыди уыцы дихдзинадӕн адӕмы архайды. Ӕркӕд иутӕ дзы цуан кодтой, иннӕтӕ ӕмбырд кодтой, уӕд ма ноджы иу ахӕм къордтӕ фӕзынди, кӕцы райдтой ацы обсидиан Уыцы обсидианы куыст кӕнын. Обсидиан та, куыд ӕй зонӕм, афтӕ ввахс кӕсӕнмӕ Чысыл Азийы уыди вулкантӕм, вулкантӕ кӕм и, уыцы ран. Уый та хауы ӕртӕккӕйы Сомихстонмӕ. Ома мӕнӕ ахӕм хох, куыд Арарат ӕмӕ йӕ алыварс чи уыцы зӕххытыл. Ӕмӕ ӕриу уырдӕм азыдысты иуӕй-иу лӕгтӕ, ну, афтӕ зӕгъдзыстӕм цы, тӕккӕ хъӕбатырдӕр ма амалхъом чи уыди, ахӕмтӕ, ӕмӕ уырдыгӕй хастой, ивтой мӕ уый руаджы цардысты. Ныр, куыд ӕй зонӕм, ер уый уыди кӕмдӕр 10, 12 мин азы размӕ ӕмӕ уымӕй размӕ дӕр. Ӕмӕ уӕды заманы фӕндаг нӕ уыди. Уым зади хъӕд ӕмӕ уыцы амалгӕнджытӕ чи сты, уыдон сӕ фӕндаг кодтой цӕугӕдӕттыл. Ӕмӕ цӕугӕдӕттӕ сын уыдысты, ну, ӕртӕккӕ куыд фӕзӕгъынц, логистикӕйы фӕрӕз. Уӕд ма уыцы заман фӕзынди ахӕм адӕм, кӕцы уыдысты физикон тыхджын ӕмӕ бамбӕрстой йын йӕ пайда уыцы обсидианӕн. Фӕлӕ раст куы зӕгъӕм, уӕд сӕм, ӕвӕццӕгӕн, ӕнцонӕй фӕндыди уыцы хӕзна сӕ къухы цӕмӕй бафтыдаид, уый. Ӕмӕ-иу сӕ цӕугӕдӕттӕ чи сты, сӕ фӕндӕгтыл, уым-иу сӕ бабадтысты ӕмӕ-иу хер амалгӕнӕг куы ӕрцӕйцыди, уӕд дзы-иу, зӕгъӕм, гӕртам истой. Ома тыхми кодтой. Ӕртӕккӕйы заманы уый хуыйны рэкет, ӕрӕй афтӕ зӕгъӕм. Ӕмӕ Царциаты таурӕгътӕ сын ном фӕзынди, хуыдтой сӕ табутӕ. Ӕмӕ, чи зоны, афтӕ дарддӕр цыдаид уыцы хъуыддаг, фӕлӕ ӕгӕр ӕгӕр кӕн райдыдтой, ӕгӕр стигъын уыцы амалгӕнджыты. Ӕмӕ экономикӕ чи у, уый мынӕг кӕнын райдыдта. Мӕ Царциаты дзуарылӕгтӕ чи сты, уый ӕмбарын райдыдтой, сӕ уый хорзмӕ не ркӕндзӕни. Ӕмӕ уӕд се хсӕн фӕзынди ахӕм лӕг, куыд Кавказ. Ома уавӕр чи у, уый сывзӕрын кодта ахӕм адӕймаджы, кӕцы расидти тох уыцы табуты ныхмӕ. Ӕмӕ ома йӕ нысан уыди канд ӕрмӕстдӕр табуты ныхмӕ тох нӕ, фӕлӕ ма ноджы цӕмӕй Царциатӕн сӕ алыварс цы знӕмттӕ царди, ну, знӕмттӕ, ӕвӕццӕгӕн, уӕд нӕма уыди, фӕлӕ ӕрвадӕлон къордтӕ афтӕ растдӕр уыдзӕни, цӕмӕй уыдонӕн дӕр сӕ культурӕ чи у, уый фӕбӕрзонддӕр кӕной. Уый тыххӕй ма сӕм тынг ӕнӕгъдау митӕ уыди. Ӕриу Царциаты таурӕгъты йӕ куыд фыссынц, афтӕмӕй инцест дӕр сӕм уыди, стӕй адӕймаджы дзидза дӕр хордтой, ӕмӕ уый Царциаты дзуарлӕгты зӕрдӕмӕ нал цыди. Ӕмӕ сӕ ныхмӕ тох райдыдта. Иуӕй йын уыди экономикон аххосаг, иннӕмӕй та культурон, афтӕ йӕ зӕгъӕм. Мӕ раст куы зӕгъӕм, уӕд цӕгъдын сӕ райдыдта. Фӕлӕ, чи зоны, кӕд сын сӕ сӕйраг хай ныццагъта, уӕддӕр чидӕртӕ дзы аирвӕзти. Ӕмӕ хауӕд уый фӕстӕ Кавказ йӕ метрополи ахаста Кавказы рдӕм, гӕнӕнимӕ уыцы ном чи у, ӕви дӕр ӕви тыххӕй у. Ӕмӕ ӕрдзы ацы табутӕй чи баззади, уыдон уыцы стигъыны хъуыддаг, ӕвӕццӕгӕн, ныууагътой, уӕд ӕндӕр хуызы амал кӕн райдыдтой сӕ сӕ пайда кӕцӕй райсой, уый. Ӕрхауыл адзурдзыстӕм лӕмбынӕгдӕр. Хъуыддаг уый мидӕг и, ӕмӕ уыцы табутӕ чи сты, уыдоны хсӕн райдыдтой ӕвзӕрын ахӕм къордтӕ, къордтӕ дӕр нӕ, фӕлӕ иуӕй-иу адӕймӕгтӕ, кӕцытӕм уыди Царциаты миниуджытӕ, сӕ зонындзинӕдтӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Ӕмӕ уыцы схонӕм сӕ дзуарлӕгтӕ, фӕлӕ уыдон бынтон уагӕлӕвӕрд нӕ уыди, уагӕлӕвӕрд нӕ уыдысты сӕ се гъдау. Уый тыххӕй ма Царциаты дзуарлӕгтӕ чи сты, уыдон ӕгъдауыл тынг хӕцыдысты. Адон та хъуыды кодтой ӕрмӕстдӕр сӕ пайдайӕн. Ӕмӕ фӕлӕ сӕм уӕддӕр зонындзинӕдтӕ уыди, зыдтой энергитӕ кӕцӕй цӕуынц, космосӕй, зӕххы бынӕй, уыдон зыдтой, цы ис ахӕм бынӕттӕ, кӕцыты зӕххы бынӕй цӕуы куыд ӕвӕрцон энерги, афтӕ бӕрцон энерги дӕр. Ӕмӕ куыд ӕй зонӕм, афтӕ ӕртӕккӕ сӕ хонынц геопатогенон бынат. Мӕ уыцы геопатогенон бынаты адӕймаг чи у, уымӕн йӕ мидӕмбарынад чи у, уый куыддӕр ӕндӕр хуызы фӕвӕййы. Мидӕмбарынад кӕд ӕй исчи не мбары, уӕд уырыссагау уый сознание. Ома куыддӕр йӕ мидӕмбарынад фӕцух вӕййы, райдайынц ын галлюцинацитӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Ӕмӕ уыцы бынӕтты мӕнӕ ацы дзуарлӕгтӕ, херсӕ дзуарлӕг дӕр схонӕн нӕй, фӕлӕ антидзуарлӕг херӕй кӕд растдӕр афтӕ бамбарын кӕнон, уыдон иу сӕвӕрдтой сӕхицӕн раздӕр халагъуд ӕмӕ сӕхи-иу адӕмы хсӕн ӕвдыстой, куыд ахӕм адӕймаг кӕцы йӕ бон у цы ис ӕм дӕсныйад, цы йӕ бон у мӕ адӕймагӕн йӕ фидӕн равдиса ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Ома цыбыр ныхасӕй адӕмы уымӕй сайдтой. Ӕмӕ хер адӕм чи сты, уыдон сын-иу ауырдӕм уыцы халагъудмӕ хастой. Чи-иу дзидза ӕрбахаста, чи-иу цы ӕрбахаста, ӕмӕ уымӕй цардысты. Ныр уӕды заманы, стӕй чысыл фӕстӕдӕр фӕзындысты зӕхкусджытӕ, фосдарджытӕ. Мӕ зӕхкусӕгӕн йӕ куыст, куыд ӕй зонӕм, уӕлдайдӕр та фыццаг зӕхкусджытӕ тынг зын уыди зӕххимӕ архайын. Тынг тӕссаг хъуыддаг уыди ӕмӕ уый тыххӕй фылдӕр архайдтой, цӕмӕй сӕ ныфс фӕзына, ныфс та сын-иу лӕвӕрдтой ацы афтӕхуыйнӕг дзуарлӕгтӕ. Ӕмӕ сабыргай-сабыргай уыцы бынаты ӕвзӕрын райдыдтой храмтӕ. Храм уый дӕр цӕуы Царциатаг рагон уидӕгтӕй хор ам. Ома ам хор, ам уый префикс, уый нысан кӕны ома хуры бынат. Ӕмӕ ерӕй куыд зонӕм, раздӕр адӕм фылдӕр куывтой хурӕн, уый тыххӕй ма хурӕй сӕ тыллӕг дӕр. Сӕ тыллӕджы хъысмӕт дӕр арызт уыди. Ӕмӕ уый тыххӕй хуыцӕутты хсӕн уый уыди тӕккӕ кадджындӕр. Ныр храм кӕм фӕзынди, уым йӕ алыварс райдыдтой адӕм, ну, ӕрбынат-иу кодтой уым, хӕдзӕрттӕ райдыдтой аразын. Фӕзынди уӕды заман адӕм фылдӕр кодтой ӕмӕ дихдзинад фӕзынди сӕ архайды, фӕзынди сӕм куырдадзы лӕгтӕ, фӕзынди сӕм алыхуызон професситӕ. Ӕмӕ иу ныхасӕй ӕвзы бынатӕй рауади горӕт. Горӕт, зӕгъгӕ, ну, афтӕ зӕгъӕм, стыр хъӕу. Фӕлӕ уӕды рӕстӕджы Цӕгатӕй райдыдтой цӕуын настратикон зынӕмттӕ. Уыдон та фылдӕр уыдысты цуанӕттӕ, стӕй рахызтысты фосдарыны хъуыддагмӕ. Уый тыххӕй ма сын сӕ фосӕн дӕн цӕрӕгойтӕн сӕ миниуджытӕ хуыздӕр уыдон зыдтой. Мӕ куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй фосдарӕг адӕймаг тынг хъӕбатыр у, гӕрзифтонг ӕмӕ дзы хорз хӕстон-иу рауади. Ӕмӕ уӕд Царциаты знӕгтӕ чи сты дзуарлӕгтӕ, уыдон сӕ ххуырсын райдыдтой. Ӕххуыс ын сӕ баххуырстой сӕ, цӕмӕй уыдон хъахъхъӕной. Хъахъхъӕной сын сӕ хъӕу, хъахъхъӕной сын сӕ тыллӕг ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Ме уӕд дзуарлӕгтӕ фембӕрстой, цы афтӕмӕй саразӕн и, ахӕм афтӕ йӕ зӕгъӕм, фыццаг паддзахадон структурӕ. Стӕй уӕд алырдӕм цӕуын куы райдыдтой, уыцы бынатӕй, ома ӕввахс скӕсӕнӕй Чысыл Азийӕ ӕддӕдӕр райдыдтой цӕуын. Уый тыххӕй ма адӕм бирӕ кодтой, чи дзы ацыди Европӕйы рдӕм, иуӕй-иутӕ дзы ацыдысты Кавказы рдӕм. Ӕмӕ уыцы формулӕ чи у, ома уыцы паддзахадон структурӕйы формулӕ, уымӕй пайда кӕнын райдыдтой ӕндӕр рӕтты дӕр. Дӕнцӕгӕн райсӕм Гуырдзыстоны сӕвзӕрд. 2000 ӕмӕ ӕрдӕг азы размӕ, гӕнӕнимӕ гыццыл фылдӕр, Ӕртӕккӕйы Турци кӕм и, уым цыдысты хӕстытӕ, тохтӕ, змӕст заман уыди. Ӕмӕ Царциаты дзуарлӕгтӕ чи сты, уыдонӕн сӕ иу хай рацыдысты Кавказы рдӕм. Мӕ ӕрбынат кодтой ӕртӕккӕ Мцхета, Тбилисы уыцы ран. Ӕрбынат та кодтой, ис дзы хох, хуыйны Уплисцихе, кӕцы ран ис лӕгӕттӕ. Ӕмӕ уым ӕрцардысты. Стӕй уӕд хъуыди сӕ кусӕг адӕм, фосмӕ чи зылдаид, хуым чи кодтаид ӕмӕ уӕд Чысыл Азийы ӕрбакодтой историйы сӕ ном баззади куыд Мушки. Мушки, уырдыгӕй цӕуы ныхас мужики. Ӕмӕ уыдон райдыдтой сын алыгъуызон лӕггӕдтӕ кӕнын. Чи сӕ хуым кодта, чи фос дардта. Фӕлӕ дзургӕ та кодтой алыхуызон ӕвзӕгтыл, уый тыххӕй ма уый Мушки уый этникон къорд нӕ уыди, уый уыди социалон къорд. Ӕмӕ сӕ Ӕппӕты фылдӕр хай дзырдтой картлиаг ӕвзӕгтыл. Цыдӕр хай дзы, ӕвӕццӕгӕн, сомихагау, цыдӕр хай дзуттагау, ма афтӕ дарддӕр. Гӕнӕнимӕ ма дзы уым ӕндӕр ӕвзӕгтӕй дӕр уыдаид. Ныр уыцы Уплисцихемы алыварс уый схуыдтой кӕрт кӕнут, картли. Уый тыххӕй ма 12 000 азы размӕ Гёбекли Тепе куы скодтой, уӕд гӕнӕн и, ӕмӕ уыцы Гёбекли Тепе йӕ бон уыди мӕ хуындаид царциатаг ӕвзагыл кӕрт. Цы у кӕрт, уый бамбарын кӕнон рагон уидаг ка, уый царциатаг рагон уидаг у, кӕцы нысан кӕны цыдӕр фидар, зӕгъӕм, дур, къӕйдур ма афтӕ дарддӕр. Ӕмӕ иугӕр Уплисцихе уый у, афтӕ зӕгъӕнимӕ, дӕнджер хох, дӕнджер дурӕй хох, ерӕй хуыздӕр куыд бацамонон нӕ зонын, фӕлӕ ӕмӕ хъӕумӕ гӕсгӕ хъӕусы бынат схуыдтой кӕрт. Ер, зӕгъӕм, ис ахӕм ныхас дӕр, куыд кард, уый тыххӕй ма раздӕр кӕрдтӕ кодтой дурӕй, ома цыдӕр фидарӕй, фидар ӕрмӕгӕй. Ныр куы фӕфылдӕр сты, куы фӕныфсджындӕр сты, уӕд бахъуыди сӕ хъахъхъӕнджытӕ. Ома зӕхкусӕгӕй хъахъхъӕнӕг, ӕвӕццӕгӕн, хорз нӕ уайы, ӕмӕ уый тыххӕй сӕ бахъуыди профессионалтӕ ӕртӕккӕ сӕ афтӕ схуыдтаиккой. Ӕмӕ уыцы иу заман Туркменистанӕй хуссарырдӕм рацыдысты, ӕртӕккӕйы Туркменистанӕй зӕгъын, рацыдысты ирайнаг ӕвзагыл чи дзуры, ахӕм знӕмттӕ куыд массагеттӕ. Массагеттӕ раздӕр рцыдысты Персмӕ, уым сын сӕ элитӕ аивтой, стӕй та Сомихстон уым дӕр афтӕ бакодтой, ӕмӕ дзы иу хай та баззади, ӕртӕккӕ Азербайджан кӕм и, бӕлвырддӕр та Муганы фӕзмӕ, уый тыххӕй ма уый уыди уым и замманайы зымӕгон хизӕнтӕ. Ӕмӕ хӕудоны хсӕнӕй Царциатӕ ӕрбакодтой сӕхицӕн хъахъхъӕнджытӕ, сӕ сӕрлӕууӕг уыди Фарнаос. Ӕмӕ афтӕмӕй сӕвзӕрди ахӕм фыццаг паддзахадон иугонд куыд Картли. Ер дарддӕр куы райсӕм, уӕд ноджы ма иу ахӕм ӕмбырдгонд, паддзахадон ӕмбырдгонд хъавыдысты саразын Цӕгат Кавказы. Ӕмӕ махӕй куыд зонӕм, афтӕмӕй Ермана Кубань кӕм и, цӕугӕдон Кубань, уым сӕвзӕрди ахуыргӕндтӕ хонынц Майкопы цивилизаци, ома фыццаг чи дзы фӕзынди, уый та хонынц раздӕры Майкопы цивилизаци. Ну, уырыссагау предмайкопская цивилизация. Ӕмӕ ер Царциаты дзуарлӕгтӕ чи сты, уыдон куыдӕй ӕмбарын кӕнын, афтӕмӕй архайдтой иудадзыг уыцы формуламӕ гӕсгӕ. Ӕмӕ уырдӕм дӕр ӕрбакодтой зӕхкусӕг адӕм, уый тыххӕй ма Ерма кӕд Фӕскавказ уым уӕддӕр цӕрӕг адӕм фылдӕр уыди, уӕд Цӕгат Кавказы та тынг гыццыл адӕм уыди. Уый тыххӕй ма Кавказы хӕхтӕ ӕмӕ, зӕгъӕм, ахӕм цӕугӕдон, кӕцы иу кодта Каспы денджызмӕ Сау денджыз, Азовы, уый уыди Маныч ӕмӕ хӕусы тыгъдад чи уына, уый куыддӕр ӕдзӕрӕгӕй баззади дӕргъвӕтин рӕстӕджы. Ӕмӕ ардыгӕй та уӕд конд ӕрцыдысты Абхаз адыгон ӕвзагыл чи дзырдта, ахӕмтӕ. Сӕг уыдон ноджы раздӕр бацыдысты, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыдоны ноджы раздӕр бакодтой, ома 2 000 ӕрдӕг азы нӕ, фӕлӕ бирӕ раздӕр. Уый тыххӕй ма гъер Царциаты дзуарлӕгтӕ чи сты, уыдон цыдысты куыддӕр уылӕнгай. Иу уылӕн ӕрбацыдысты, дыккагмӕ, афтӕ дарддӕр. Ома Картлимӕ ӕрӕджиау бацыдысты, афтӕ зӕгъӕм. Ӕмӕ фӕлӕ йер кӕд Картлийы сын паддзахадон иугонд сывзӕрын кӕнын рауади, уӕд Цӕгат Кавказы уымӕн бынтон бындур нӕ разынди. Цӕмӕ гӕсгӕ, уый тыххӕй мӕ еттӕ чи сты, фосдарӕг адӕм, нӕ, уыдон ды тыгъдады, зӕгъӕм, Цӕгат былтӕ куы райсӕм Сау денджызӕн Азовы былтӕ, уӕд уым тынг бирӕ уыдысты. Ома сӕ искуыцӕй кӕнын нӕ хъуыди, уыдон сӕхуыдтӕг уыдысты уым. Ӕмӕ фӕлӕ гъер фосдарӕг адӕймаг чи у, нӕ, уый зӕххы куыстмӕ куыддӕр куыд зӕгъон, йӕ сӕрмӕ, кӕннод ӕй йӕ сӕрмӕ нӕ хаста, кӕннод бынтонӕй дын аргъ ын нӕ кодтой. Мӕ уый тыххӕй дзуарлӕгтӕ чи сты, уыдон ӕрбакодтой, куыд ма йӕ загътон, афтӕ адыг-абхазаг ӕвзӕгтыл чи дзырдта, уыдоны. Ома уыдон тынг рагӕй сты уым. Фӕлӕ сӕ элитӕ чи у, сӕ элитӕ. Кусӕг адӕмӕн сӕхи хсӕнӕй, ӕвӕццӕгӕн, элитӕ сывзарын, мӕнмӕ гӕсгӕ, фадат нӕ фӕци. Уый тыххӕй ма ахӕм тых, куыд фосдарӕг адӕм, уый ныхмӕ сывӕрын сӕ бон ницы бауыдаид. Ӕмӕ уый тыххӕй сӕ элитӕ фылдӕр уыдысты ацы фосдарӕг адӕм. Уыдон та дзырдтой чи индаг ӕвзагыл, чи ирайнаг ӕвзагыл. Ӕмӕ фӕлӕ ам-иу цы рцыди? Ам-иу ӕрцыди ахӕм хъуыддаг, цы элитӕ бирӕ никуы уыдысты. Ӕры зӕгъӕм, нӕдӕр Картли, нӕдӕр ам, Цӕгат Кавказы адӕм, зӕхкусӕг адӕмы хсӕн. Ӕмӕ уый тыххӕй-иу гӕрзтӕмӕй рахызтысты зӕхкусджыты ӕвзагмӕ, ома сӕ элитӕ Цӕгат Кавказы сдзырдтой адыгаг ӕвзӕгтыл, Картли та картфелаг. Кӕронбӕттӕн ма мӕ сфӕнди зӕгъын. Ер зӕгъӕм, ӕрдӕбон куы дзырдтон табуты тыххӕй, уӕд табутӕ фӕстӕдӕр тӕмӕн радтой, зӕгъӕм, ахӕм фольклоры, куыд уырыссаг, уырыссаг аргъӕутты. Уым ис бирӕтӕ, ӕвӕццӕгӕн, зонынц, цы фехъуыстаиккой, кӕннод ӕй кастысты, цы уыди ахӕм зайлаг калм, кӕцы адӕмы нӕ уагъта донмӕ ӕмӕ цӕмӕй сын-иу бар радтаид дон райсын, цӕугӕдон уыди, кӕнӕ цъай уыди, уый тыххӕй йын-иу хъуамӕ ӕрбакодтаиккой, зӕгъӕм, ӕрыгон адӕймаг, зымӕг куыд хъуыды кӕнын, афтӕмӕй уый-иу чызгы ӕрбакодтой, ӕрбакодтой-иу. Мӕ хер ӕви цӕуыл дзурӕг у? Ӕви дӕр, ӕвӕццӕгӕн, ауыл дзурӕг у, цы кӕддӕр, цӕгдӕр ахӕм хъуыддаг уыди, цы кӕддӕр чидӕр-иу цӕугӕдӕттӕ был бадти ӕмӕ-иу нӕ уагъта, ома хер ахӕм ӕмрӕнхъонтӕ хер Царциаты таурӕгъты ӕмӕ уырыссаг аргъӕутты ис уыцы ӕмрӕнхъонтӕ. Уый дын иу фиппаинаг. Ер дарддӕр. Ер мах дзырдтам храмы тыххӕй. Дзырдтам ууыл, цы храм ӕппынфӕстаг дзы иу горӕт рауади. Ер горӕт-иу стӕй ныппарахат и, уым-иу алырдыгӕй-иу адӕм ӕрбацыдысты цӕрынмӕ. Чи-иу цармы куыст кодта, чи-иу хъӕдӕрмӕджы куыст кодта, ома бирӕ професситӕ. Ӕмӕ дзы-иу горӕтӕй рауади паддзахад. Стӕй-иу паддзахад йӕ алыварс цы зӕххытӕ уыди, уыдон-иу бацахста ӕмӕ ӕвӕд-иу дзы рауади паддзахад, кӕцы мах ӕртӕккӕ зонӕм, цы у, уый. Гъер уыцы хъахъхъӕнджыты тыххӕй ма ноджы зӕгъынмӕ хъавынц, уыцы хъахъхъӕнджытӕ чи сты, уыдон ӕппынфӕстаг уыдонӕй-иу рауади, зӕгъӕм, ӕлдӕрттӕ, паддзӕхтӕ. Уый тыххӕй ма социалон чи у арӕзтад, сывзӕрди уыцы заманты ӕмӕ къухдариуӕг хъуамӕ чидӕр кодтаид ӕмӕ иу Царциаты ӕдде чи сты, дзуарлӕгтӕ, уыдон куыд рабӕрӕг и, афтӕмӕй сӕхи аууоны дардтой. Фӕлӕ уыдонмӕ иу рӕмбырд и стыр хӕзнатӕ. Ӕмӕ мах куыд зонӕм, кӕмӕй ахӕм хӕзнатӕ, материалон фӕрӕзтӕ, уыдонмӕ дӕр ис къухдариуады бартӕ. Фылдӕр-иу уыдонмӕ уыдысты. Уый тыххӕй ма кӕмӕй ӕхца кӕмӕй, уый афтӕ зӕгъӕм, власть дӕр уый къухы. Ӕмӕ гъер алцӕйттӕ чи сты уӕды заманы, зӕгъӕм, паддзӕхтӕ, уыдон ма ноджы ахӕм роль дӕр хъазыдысты, цы гъер-иу исты зӕгъӕм, ӕвзӕр заман куы скодта, тыллӕг-иу не рзад, фос-иу фӕцагъдысты, уӕд Дзуары лӕгтӕ-иу фӕаххосджын кодтой уыцы паддзӕхты, бирӕты дзы-иу маргӕ дӕр акодтой, ахӕм цаутӕ дӕр-иу ӕрцыди. Мӕнӕ куы райсӕм нырыккон заман, уый йӕ дӕнцӕгӕн райсӕм, уӕд Францийы уыди кардинал де Ришелье, уыди дзы паддзах, мӕ Паддзах чи у, уымӕн уыйбӕрц бартӕ нӕ уыди, куыд кардинал де Ришелье, уым фарстатӕ фылдӕр паддзахады хъуыддӕгтӕ фылдӕр кодта кардинал де Ришелье. Уыцы чи у уавӕр Ӕви афтӕ зӕгъӕм, нырыйонг дӕр, нырмӕ дӕр хӕццӕ и кӕд ӕмӕ удварны адӕм чи сты, уыдон, уыдонӕн сӕ тых чи у, уый ирдӕй никуы фӕзыны, фӕлӕ сӕ ӕндӕвдад тыхджын у, афтӕ йӕ зӕгъӕм. Ермамӕ цыфӕнды бахахх кӕн, уый мӕнӕ ацы рагон уидаг ТБ. ТБ чи у, уый царциатаг ӕвзаг рагон уидаг у ӕмӕ дзы. Тынг бирӕ терминтӕ рацыди. Ӕр зӕгъӕм, гидронимтӕ, ахӕм гидроним, куыд Тибр. Зонут ӕй, Италийы цӕугӕдон у. Зӕгъӕм, топонимтӕ Тибет, Тиб, Тбау, Тъбет. Ахӕм Тыбы, рагон уидаг Тыбы чи у, уый тынг ӕххӕстӕй йӕхи вдисы уыцы термины. Фӕлӕ ма ис ахӕм терминтӕ, кӕцыйы, зӕгъӕм, фонемӕ Т рахауди. Кӕннод та, зӕгъӕм, Б ивд ӕрцыди В-йӕ. Ер, зӕгъӕм, ахӕм терминтӕ, куыд Британия, нӕ? Ӕви гӕнӕнимӕ кӕддӕр уыди Тибрит ания. Ан уый суффикс у, куыд ӕй зонӕм, афтӕ. Стӕй уӕд Т рахауди ӕмӕ ма дзы баззади Брит, БР, Британия. Дарддӕр ис ма ноджы ахӕм, зӕгъӕм, паддзахады ном куыд Иберия, кӕннод Иверия. Ахӕм дӕр уый дӕр цӕуы уыцы рагон уидаг ТБ-йӕ, кӕцыйы ӕмӕ куыд ӕмбарӕм, афтӕ уым дӕр фонемӕ Т рахауди. Хер ноджы ма ис этникон ном, зӕгъӕм, еврей, нӕ? Ӕргуырдзиагау уый гуырдзы сӕ хонынц эбрели, нӕ? Ома уым В ивы Б-йӕ, ма хауидӕр цӕуы хауырдыгӕй. Кӕддӕр уыди ТБ, стӕй Тибр, Ибр, Ивр, еврей, зӕгъӕм, нӕ? Афтӕ. Вот абон цы дзурынмӕ хъавыдтӕн, ӕви кӕронбӕттӕн сӕ баххӕст кодтон, иу ныхасӕй, куыд цыди паддзахады сывзӕрд, ӕви дӕр бамбарын кодтон, уыдон сты мӕхи хъуыдытӕ. Ӕви адыл, ӕвӕццӕгӕн, абоны видеолекци кӕронмӕ ӕрхӕццӕ и. Стыр бузныг, кӕй байхъуыстат. Хуыцауы ныххуысгӕнӕг уӕд, ӕмӕ та нӕ иннӕ фембӕлд, нӕ иннӕ фембӕлдмӕ рӕстмӕ ут.